Ku punya ayam Spiderman, ku simpan di dalam kandang, kan ku rawat dia sampai besar. Semoga dia sehat-sehat selalu. Amin ya robbal alamin. Ayam Spiderman adalah anugerah yang diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada saya. Semoga kita sehat-sehat semua, ternak-ternak kita sehat semua. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa like, comment, and subscribe.